ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯇꯈꯦꯂꯩ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯅꯤ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ. ꯁꯣꯏꯈꯤꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯇꯈꯦꯂꯩ. ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯀꯟꯅ ꯐꯥꯎꯔꯤ. ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯀꯥꯕ ꯂꯥꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗ ꯃꯆꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯨꯡꯌꯥꯏꯗ ꯆꯥꯎꯗꯕꯤ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯕꯨꯗꯧ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯂꯩꯈꯟ ꯊꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯨꯝꯁꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥꯗꯤ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯀꯣ. ꯃꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯃꯣꯡꯃ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯃꯨꯅ ꯎꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯛꯎꯀꯣ. ꯏꯉꯥꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯛꯂꯝꯒꯦ ꯏꯀꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯜꯂꯝꯒꯦꯀꯣ. ꯅꯌꯨꯗꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯎꯔꯝꯈꯤꯒꯦꯗꯅ. ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯨꯡꯌꯥꯏ ꯆꯥꯎꯗꯕ ꯌꯦꯠꯀꯤꯅ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯅꯕꯨꯗꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯩꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯒꯦ. ꯃꯔꯦꯞ ꯋꯥꯡꯕ ꯈꯨꯂꯩ ꯀꯨꯆꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏꯗꯀꯣ ꯏꯄꯥꯔꯤ. ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯀꯨꯝꯁꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥꯗꯤꯅꯦ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯌꯦꯠꯄꯇꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯀꯣ. ꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯥꯊꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯟꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯄꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯩ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯆꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯎꯁꯤꯃꯛꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯀꯣ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ. ꯀꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯨꯗꯧꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯩꯔꯝ ꯇꯥꯕ ꯃꯔꯦꯞ ꯋꯥꯡꯕ ꯀꯨꯂꯩ ꯀꯨꯆꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯏꯆꯦ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯩꯕꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯐꯨꯟꯒꯠꯂꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯁꯣꯝꯗ ꯐꯨꯟꯀꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯁꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯌꯥꯡ ꯂꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯂꯤꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯊꯥꯗꯠꯄ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ. ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇꯠꯂꯒ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯆꯤꯟꯕꯤꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯣ ꯁꯣꯏꯖꯥꯅꯅ ꯇꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇꯣ ꯀꯛꯀꯦꯀꯣ. ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯎꯁꯦ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ. ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯎꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯔꯤ? ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ? ꯂꯩꯈꯣꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯠꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥ? ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ. ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯈꯦꯂꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯈꯦꯂꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯁꯤ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ. ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜꯗꯣ ꯅꯤꯛꯂꯤ. ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ. ꯇꯈꯦꯂꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ? ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ. ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯌꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯦ? ꯇꯈꯦꯂꯩꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗꯤ? ꯇꯝꯐꯥꯅ
Satombi, ima tamoy si pubang ang dinhe. Nachedo pokpadagi maning tungjarak trabinin. Nachegi kanbada ima, hingning ba paude ima. Takhelei, ima, satkiba isena satkrabasu. Lehawriba nacha aigidi karisu kanbidrabro ima. Takhelei machilda asumna haijarabasu. Mathamoidadi machil manawbu sena khaina haliba mahaktu. Lemna tharoi haidana khanduna laiki. Tampa machanu pia tombina thiamduna sakhara pizza duna pothali. Takhelei mata thoibige manakta laktuna. Takhelei na. Ita, aina hairibasina pharagani haidana khalli. Ai samara khallaba matungdagi masige phirapsi laurabani. Thoibina. Phare ita, nangna adu yaurabadina. Aikhoi imau hegi mapamlomda amaibi kondolei kaubi ahibi amaibi malaibani. Magi manakta satuna haijarurasi. Takhelei na. Phare adudi ai chatlagi ima su matomta lehawi hayeng do ayuk chak toklaga satlasi thoibina hoi ado hayeng di aikhoi ani na satorisa fat halak pa yaba thabak sunati ima do matomta lehawu nungai gadrane Takheleina adugi di yanida ima su yam kahina sonba sunati hore numidang sak sabadane ima da wasi hawdoklagi aduga dum yanida thoibina hoi phare adudi hayeng do satlasi Takhelei mayumda halaktuna imungi thabak pumba loisinduna saktusu thangdoktuna mama masa sak saminari Takheleina ima tamphana kaidore sa tombea Takheleina ima aiwa mata haigeba tamphana kari wanu hayone Takheleina ima ai amai bitamba chake tampha machagi wadu tabada sak sabaga leptuna ingang macha de yengduna lai Takhelei ayengba amada munna yengduna kapli tawduna makholdo nikli wa makha tarakli Takheleina ima aisu isedo nungsi iche kaina bagi maisa na thamoisa pubang amdana lairibani manaw mana machi magidamak kadai phawba tawba ngami haibado ai taki ima aigi iche abu minungsi laitana hatok pikhiba ma laman khongi ima masimadi imana ayaba pibi aigi ise laibak thebido Lairam lenda inna singna laibang amnaba ay laman kungi ima. Masagi wado munna taraba matung tamphana. Yade sa tombi madu yade. Chen jaw paiba sanga jaw makoiga. Lairaba tuson ba ay koiga kap manaba yade. Ichagi punsi mangduna tokan. Nache kaina bagi may chak paubo koktringay. Ima bu may chak amamong hapirano. Takhelei. Ima lairaba tuson ba ay koigisu. Laibang sembiba mapuha malay. Asumna sumakhoiga manadana lairabadi yai haidana atopa matu sonba aikhoigo manupi kayadasu makhata na awaba sitabi aduna ima aina haiba simatangdi abi si haidana Takhelei mamagi makhong konduna kapi tampha machagi mataududa machabu nungsina hugatpiduna machagi mamaida makhut oiduna tapna nanbiduna tamphana imagi hipema Takhelei Ichagi tongi punsigi su khandaba yadabani ni nangbo imana hingdana kayam kuina hinglugania ichana aduguma thabak to taurabadi laikai mina su ichabu phanangang naroinya Takheleina ima madugi namakta imana karisu khalluranu ima nacha aigi punsina mangkhrabasu fatraba mahik makhoigumba siri manghallam lagi haidana nachana wakhalda chap yungna lepchari pangal sakti na makhoiga thengnabadi aikhoigi itiknati aduna isormagi mateng lauduna makhoiga thengnaba tabani ma laikai mina kaisu khangdaba leiti ita thoibina su kaisu atopa mida hairoi ma tampha machagi waduda yaroi haiba ngamdraduna phai ichagi wakhalna adu yaurabadi hayeng mak chatuna nya amai bidu unaruduna wari pumbaliduna khangallaba matungda nangi apa amado amai bidugi makhong kondun haisa Ichana tauge khaliba paktoke khaliba thabak thauram khudingmak namai pakchau koibe ama imana thamoi sengna bor pirabani imana ichabu amakpa machel amata yaudana thamoi sengna nungsiba makta oirabadi ichana taurubu khuding namai pakchau Takhelei apukpi mamana suyarabada harauna mathangi numitta mata thoibiga tauduna amaibi kundalaigi mayumda laktuna shumangde leptuna mi tanaba kaurei Takheleina kana laige yumsibo mi laibro ho yumsibu mi laibro imungdagi nipi ama thoklaktuna kana hangbibano Takheleina yumsibu ima maibi kundalaigi oibirabro
Nupiduna mani kakhalo somda phambiyu Takhelaina imabu nupiduna laye kauthorake sidange haktang phambiram si hairamduna nupido imungda sanki ne haki matung imungdagi miyai salebi nipi ama thoglaktuna Takhelei amadi thoibida onsanduna nupiduna ibema kari lairage Takhelaina ine aikhoigi se ima maibi kondalai amukta unajage tawba thorak liba nipido nokmi tawduna haima aini ne noibo amaibi kondalai hairibado kari lairage ne nakhoi anina lagliba bo nupa phabiyu kaidi hainuko imadi adugumba fattaba thabak tawdeko thoibina nateda ima kadai de nupa phabanu itachigi mateng amukta pangbiyu haigidana laksabani kondalain adubu natrabadi imana angamba oiradi pange hausik matamgi laisabi pakhang se mawonga matawnarene he laisabi pakhang na lakpase nupi phabiyu nupa phabiyu haidana lakpa ngakta oina tawina aduna imana nakhoi ani busu mahalure noi saunuko thoibina saudi ine kondalaina adudi karino hairo nakhoi ani na lakpagi maram thoibi matada hairo haibugum inke tawi Takhelei masu panthaba tawda sat hekta hairakli ima nachai khoina laksari base atai kai sunati nachai se amaibi amukta tambiyo haisagitana laklibani kondalai ingangangna kaino ni haisibo nangbu amaibi tambiyo haiba laklinya ba adu sulai sabi nangna Takheleina hoi ima aibu amuktang amaibi tambida bayatri nacha khurumduna haisari si haidana Takhelei kondalai gi makung mayade hekta khurumi Takhelei gi matawdu kondalai ikhang khangna yare hawalo ima wa hangi sengna khumuko Takheleina hoi ma nacha arot pa amata thamjaroi sengna loina khumjagi kondalaina kari maram gino nangna amaibi oiba pamlibadia mayek sengna hayuko nangna amaibi oiba pamlibagi maram charabadi imana nangbu soidana amaibi gi sinpham sibu tambigani kariguma nasagita khallaga migi mahnaba sinba oiramlabadi aidi kaidawnungda amaibi sinpham sibu tamba ngamloiko Takheleina ima aina amaibi gi sinpham pamjabadi isagi oisaba thinabagi sunati migi fatna tawge khanbagi sunati laman amagi tamaktani kondalaina kari karamba laman Takheleina ima aigi maraibak thirabi iche pokpadagi nungaiba phangjakhidраbi isegi laman singnabagi tamaktani kondalaina ibema nangido mayek amuktang sengune Takheleina ima aigi ichedo Takhelei wari liba haurai melai amadi Takhelei machin manaw oirabasu masung mamanabi amagum loinai amana amada wa arot pa amada thamnadi dong loina haidoknai ngasi su machil manaw anidong numidangi ensang manna wari sari Takheleina isya aidi nangi takhaba haibani pado kaya hinadeko mityenga yengna marol ama phibam duga nisaga yam charamgadaba maliko sinjau paibagi machaga oira Manaw nupigi wadu tabada melai nokmi tawduna nanaw mibu mapal tunggi sakpam khak uraga afaba oiramoi haibadudi langani takhabaga aiga khangnaraklibasya sahi ahum mari sujalai ngasi phaugi manungda mana aigi mangnaba phattaba thabak ama chatu tawdri Takheleina isya mi amabu sahi ahum mari loinare haidana phanasu hekta khanganuda mioiba amana lotpa maram chat masagi hainabi mioiba amane hekta khangma ngamdabani melaina sumi nangna haibadu adubunya takhabana di adum tawramgani di thajati aidi Takheleina mana phataba tawi haibana tise adubu haisinga di loinauko nupa haisidi thajaba hekta thamun melaina is inauksini pagi matangdaga yam khangli sibu ai khangandanaga lona ni paga koirap chalo Takheleina as ai khoisi sidi talingdeko aikhoi nupaga amta koijadi si hairamduna Takhelei machi ma khoi anina malamliba hangam yawba polangdo paiduna pukri tamna chatti melai manawgi matawdu bu yengduna thawai tana noksari Takhelei amadi melai gi mapa lai khidaba kuire mama tamphana kaithelen sangna pi yonduna machil manawna fi saduna mama gi angam mateng pangduna yomdo saba thakpa wataba imungdi oirami adubu melai ga khangnariba khabu hoidi khulai kai sida sel paibada Mingsel libani sida sunattana
khaba mapal thongdadi yamna wakhal taba yamna faba amagi saklo lauduna lei adubu manungdadi tukatchaba lichat kaya ama chal nisasu makhal suna sai masi pumba melainadi khangjadi matam kharasu adumak hauki khabagi mama mapanadi melaibu mamau oiba sungpam pambi melaiga khanglai hek khanglakpada khabagi mama ibema laibina machabu kanna ngangli laibina aidi habiri siniko maduki nupiduna yumsida mau oina hek laklaba aidine yumsi thadoklaga chatkigadabani khangledana khabana as ima karinu ngangni mihemdubo mina pangai hairaga thajaba tawnuko laibina mina pangai hairaga thajaba natene aina khanglaga hairabanina nupine na dubu karida pamibano haibanida manna aduda sana machet amatasu nappanati mama mapaduna nawyok na konbasu nati aidine sungpam pamde sungya yadi hairi siniko khabana hoima palem nasa wakhal tai loina khangi laibina phai phai wakhal bu tarabadi phai wakhal tai tai hairaga ne seran toran tawrakladine ima bu phatti hainu ko nang khabana hoima ima ado sel khar pirosi laibina kaidawdoi ba sel duna mo khabana ita hoiga sak chana ruge tawani ma laibina sa chu chana kre nangi sakse se yumdang na halko nangi haunabi thakchin chasilaga law khongbudo tawnuko khabana hoi si hairamnuna khaba thonga lomda thoglakduna mataw ke sogi mayumda laktuna khabana taw ke so oi taw ke sogi machal nu pilik lai thoglakduna tachau khaba ekhoi tachau do maning changkhiye ngaya ngayo sida kakhalo sida phamulao khaba mangol da kakhallaktuna fami likla ide yengduna isaldi sakna sak phajariba leisabi kai tu phare ni question dia nipana ga koi tan tanaramani sandia liklai as tachau khaba sidi makhoi ani no wari sanaringai ke so imung lomdagi phat thoglakduna ita kai lere yuksida khabana kem leitradi lapagi yadro haisha kesona yade haibana teda yam thajadana sana khongdoi hunbiraisibu kari lairagi hangbanida khabana ngasidi Ethiopia matang tauksena tawbanida natauksi matha sabana su loirine kesona yaine aikhoigi sahara sine lairabani kai adu kari mathano ne senjau pai wi tawna sariba mathasiba khabana sialgi nati daitaw yare selo themungdu su kobikrasi aduga aikhoi loktang samdude hekta tawrosi kana gi yenganu lege haidana hani ngusi si haina duna matau ani do thunga lomda thoki kemung su kauduna laika iduda arei banganu uma laiduna puraklaga khabo hoigi loktang sangdude laktuna makoi om kanna thongna balaknari kesona khabada yengduna kainoi taw khaba nangna sei matha sai kaina haikriduna kari mathano na tawi khoida haibiyadabro khabana yaida kesona adudi hairudana kainodo khabana kashu leiba wabudi natida adudane aikhoi magi matausidani aina kari tawdoino khanthamo khangdrab kesona ado karino haibadi sungai haide khabana sinida aiga melaiga khangai haise kanada imana tamlainu khangdini amuk toiba loire imung yungado imagi isauna pongin hekni lawrabani thembungna noi mana melaido pamdi hairo khabana pamdabai natradi saulangido yam pamjabe oigadro thembungna kari oi pamdrino masak haire thibana tia lamcha chajata hairasu nupi amagi sapchaba magul cheli kari watpagi nu pamdrido khabana aikhoi magi wabu pupang chude lairi sinidana mabu yungi mau oina hek puselakpada yum thadoglaga satkini sinidana kesona adudi koktu odana khabana ku hek tokpado yada tawrini ni taw kesona kaidabu yaruiden masu atopa yengjaro nangsu imana yadre kok hairu kain hayangwa imana yadi lawraga amuk mani mamogi lan tawna dusharo melaina noi magi matakta wa ngangu budi ngamlar khangi noi mana utpidok saruktina mi masado matam lairingai da atopa yengjau sani matawgi wa du da haba wa de ngangda mamit to paini ngai kesona adumaina ga yengakanuda natu oina urabroisa khabana mina yangda halageda si haidana khaba matawda kawge taw keso masu matawgi matawduda fat hantoktuna kesona nati nama hingsa biduna yadre haibaduda kok taknuru haibada nangna duk sauridu kaino nati nang kai oktabali sasalurage ha khabana nang asi swaidana hingphum soireko anidugi matawduda thembungna asi yare kari sungangnaragale khabana su yare kesona su tomilayo kari tawsi hainodo khanabuna patro
Khaba amadi keso famtharaktuna tumin tumilai. Thembung wa makha tarai. Khaba nang hauji tawgi khalisina karino. Khabana kari tawgadabanu ga khangdre dei tawisu. Imagi matawmakne. Kariguma imagi mayukti hek thabak tawrubada. Ai khoi magi haunabi hek tawrakadoini. Kaiguma melaiga lapthoknari khallo. Mana kari oiba. Kari tawgadabanu da khangdreda. Thembungna nupi haisidi taw samarak thirasu yai. Imadi amakhakni. Imagi khallona. Hayongai melaisu kaisu nungaina leiba phanglo. Aduda lurisi taw. Kesona adudanine aina nang kari oktabali chatlurage hangisi. Khabana nangko ngasi yam hongnuko. Thembungna itaw keso nang amukta tuminga layusi. Aduda lurisi kari no itaw khaba. Khabana kaigumba aina melaida toknarasi hek hairobada salan sanadariba. Thembungna karige. Khabana hausik melaisa masalai sabi natrabani itaw. Maduda sunatana nahan aikhoini unabada masada ahongba khara sele hairabani. Aina mathang unabada sensi hairaga thamibani. Kesona to aina haiduneba. Khabana nang saloko kaidum leisu salo. Thembung matauda munni yengduna wadu luthana hairei. Thembungna itaw nang imabudi nusibra. Khabana kainu itaw imabu kaigi nusiroideino. Thembungna adudi nang imagi mayokta thabak tawbadi ngamgadro. Khabana adu ngamdabagi natro itaw. Aina si swaida matha sarisa. Thembungna pumnamaki yaifab oinaba imagi mayokta sulaitanaba ayuam haigi nang yagadra. Thembunggi wa aduda khaba matauda fat yenglaktuna kariwano. Thembung matau anigi manakta khara sangsinduna wa khara haiki. Thembungna hairiba wa aduda anidusu yaraduna makoina thongliba nganudo phachina saraduna khaba melaiga unaba laklami. Anganga mathaduna melaibu kauthokhaluri. Melai masu panthaba tauda sat thoglaktuna makoi ani famduna wari sari. Melaina kayam kuina ai sumaina laiko haibano. Khabana kaino kayam kuina haibo. Melaina ta khaba phaginati ai hauchik yamna luba phibamde laire. Aina minamduna leisabi saduna kayam kuina laiko haibani. Khabana melai ai wamta haigi nang yagadra. Melaina kaiwano. Khabana yagadra yaroidrado hana hayune. Melaina wado haisu haidringaida kamaini yani yaroidainodo hana hayo haino aduga yaba ngamgadaba oiradi yagi. Khabana aina haidaroi wase nangbu thamoi sengna nungsibagi nangbu wahaningdabagi nang aibudi lana khanganu. Melai nangsu nangi lambi amada chatkro aisu aigi lambi amada chatkhrani. Aiga nanga khangnabase aigi imani yadi. Nangbu aigi yumgi mau oiba aigi imana pamde imagi mayokta thabak tawbasu aidi ngamloi. Aduna ibani lapthoknarasi. Khabagi wadu tabada melai ngakpa sauningba pendaba pumnamak punsinduna wa fawba ngangba ngamkidri. Adubu mahak masada phawba ihul kayado phajinduna makholdo nikli. Oh nangi wakhalna adu yauraba. Nangbu aigidamak lepkani aigini hairabadi tawba ngamloidaba leiti haikibdaina. Aduga ngasina imana yadre aiga lapthoknarasi haiba. Adumna tawgadaba oirabadi aibu karigi nungsiba tambiduna laisabi ama oibagi gun manghanbiribano ha. Hayo karigi aibu manghanbiribano. Aisi hausik nangi nachagi mama oigadorabani. Sigi pibam si haura phawba nangna aduk lain aibu lapthokna si haiba ngamlaba. Nang adumna tawrakani haibadi ai thajaruti. Adubu migi apahamadi yetkadaba milaido aidi natti. Aduna hingbagi kanadrabi laisabi amagi magun ngakpa ngamdrabi aidi. Itomda punsisya nangi namangmaktada manghankragi. Si haidana melai ture lairiba somda kaptuna senki. Khaba masu soiba tare khanduna melai bu tanaraktuna melai gi khudangdo taphai. Melaina thado aibu phaganu thado hingbagi kanadrabi aini hinglubagi kari kanagani thado. Khaba melai bu mathada konsinduna takna nungsina themai. Khabana angaubi kanana do maina taw haigina monda aini hinglibase nangini sekakunu. Aina nangina tawgiyenge haidana haijinabani. Ngasidi aina nangbu yumda puduna chalakadawni. Asi haidana khabana melaigi makut paidana purakli. Melai masuwa amata haida khabagi matung inaduna lagli. Khaba melai bu mayomdadi pusanda makhoigi lautang sangadomda lagli. Melai lambido onnana lakpaduda salambado sap leptuna khabada onsanduna melaina. Kaino lambi se onadro. Khabana Haujikti numit lairi aduna yumda sangbudu nungaiti. Migida laibasu nungairoi.
Aduna sida aykhoy lawtang sangsidane ngaihak leirasi. Aduga horen mamsilakpa kandane yumda sum changasi. Khabagi wa aduda melai masu wa makha taruda khabagi matung inaduna lakli. Anido lawtang sangdo yawraktuna manungda sanglaktuna phamli. Khaba madi ngasai matau themungna haikhiba wado ningsenglaktuna adumak tauragi khanduna lei. Themungna haikhiba wado ningsenglakli. Themungna shumai tauro melaido selasi haidana puraklo. Lawtang sangsida aduga imagi mayoktasu leitanabane mabu khatoktuna makhoi thongalgi hainau pambiduda numidang salaga thauri yansilurasi. Madudi matumda sisaba malidana. Khabana wakhalda mangduna lairingai melaina haibadu maktaba nati. Melai khabana mangduna laibaduda khabagi masa nomduna melaina. Ta khaba kaidoragi. Khabana ha kashu tawdida. Melaina. Ado imana aibu mamo oina lawsima ngamloi hairakladi kamai tawdoino. Khabana hera kaidobai haidoino. Aina nang kai hairaki yengna pangaida haijelaga. Imana du maina kaisu hairoisi. Imadina mamo puro na dom taw leiraban. Atosi sige warisi. Ngai nungaiba nungsiba wari oina saseba. Si hairaga khabana melaibu magi manakta singseli. Melai madi khabana kari khalli khangjaba nati. Khabana babu nungsibire nungsi panthung yaure khanduna wakhal kada nungairi. Numit tasilaka matamaduda khaba melaigi makhutu paidun wari sum sarambadagi khangauduna melaigi makhauriyaduda kangmet metchelai. Khabana ikang khangauduna tawrakpu oibana melai ipa pakhanamadi makhauri melakpagi sor punbaga anido punduna khabagi makhutu thadoknabani haidana makhutuna set hajari. Adu khaba madi sa onkraba mali. Lohongdi haiba khak ngairaba magi macha naupuribi magi nupibu aduk minung silai tana makhauridu kanne ene metcheli. Melai sor honbadu sumsum waselak henjelaktuna khabagi makuta tharambadu lepri. Mamitagi liapalai tana mapishu tarakli. Wakhaldana aina nangbu thajaruba nangidamak leplubasina ai iral oiri. Nanaw nang na haibadu chummi. Miyoiba amabu mapantonggi saktamda thajaba thamluno haiba madu chumle. Nanaw nang isyabu waroganu ko nang na haiba wa thajadi haidana. Aduga nipibu kari sulaitana khanba nangbudi aina lemna tharoi. Wakhal si khakta ngairi melai masada waba sor punbana sumsum henjilakli. Khaba masu makhauri melambadagi hentoktuna melaigi mabukta makhongnu sapu kanna kauksinbiri. Dumna tawrakpadudadi melai khangba ngamda mayadagi I oduna thawaiga haksanga tungan oikri. Melai du sire he khangbaga khaba melaigi makhauri melamba makhoto fat hadoktuna lawtang sangdugi mapalda thokiduna mataw anido lakpa ngaituna lai. Ngaihaki matung keso madi themung laktuna ngasai yanakhibagi matung ina ahingi matam oirakpa ngaiduna melaigi asiba haksangdubu makoi om sangduna puraklaga melai hoige thonga aduda hauriba haino panbiduda thauri yan sanduna thamlamki. Masigi matam kharadi makhoi yamna nungaina wakhal yangna lairami. Adubu nongmagi melaigi thawain aki akhang piba horakhi. Nongmagi numitni mataw ahumdo khabo hoige lawtang sangduda hidak thaktuna lai. Keso marol kado phairi. Itaw khaba nangsi ngamdi ngambazani hei. Nufiyamu mama oiram daide hekta namana yadi haidana pat hekta thadatlene. Khabana ai madu fazana haina magi lambi amada satlu haidana mana yajadabani ken. Sida aigi iral kaisuliti mana yajadrabani na mapugi laikulda ingna signa hainam laina moina tinjaruba tabani. Khabagi waduda mataw anido mani haidana kumli. Tanjaduda temungno mapal tukningli haidana sangdugi mapalomda thoki. Hairi mapal thoglakpada lambi lamjau tabadonda nupi ama matomta mapang kanasu yauda chatlibado tembungna oi. Tembung wakhalda kaino ne sukthengna wahingi matamoi silaglabasida. Sigi nupi si matomta mapang kanasu yauda salisibo. Sibo ai amuk leptuna laikhrene. Masidi tanja manghanba yaba nate. Wakhalda si khanduna tembung mataw anida karisu hairamda nupiduna lairi mamai kayarumda chatki. Nipidu suliyaptuna lairambadagi mafam adwaida famthaduna mamaina makhuda upshanduna hikna kaptuna lai.
Temung kaplibi nipidugi manakta sangsinduna nipidugi nakalda pamchinnaduna marolgado hidak thaklubagi phairi tawbado siamduna Temung kaidauramino sida natomta adusu nupi nangna adusu ahingsida kaplibaduna karigino hayune si kaidauragi nangna duk thamoi sungna kaplibadubu kariginoba si haidana nipidugi maring jumduda soke tawi Tembungna adumna tawrakpaduda nipido mamai upsinduna kaplambadagi mamaido fat haigalai nupidugi sakfam kairaba masaktu ubada tembung maning khanganhalli nupido tembung tamna mamit khana yenduna tapna sangsilakli nupidugi I thangdraba ngauraba kochu musinmuna sanglaba samlang sapumuk launa pangliba mamit ani maya launa kathokliba maya adudagi lepa laitana tarakliba ikheng I thangdana ngauraba mamaiduda siliba amuba singli sing oiraba phibamduda temung madi lauba fau ngamda maning handuna matawanina lehoriba maikairomda chali uriba nupidugi saktamduna lepa laitana temungi manakta tapna sangsilambadagi temungbo hatlagi matagomna khangpai silaktuna temungi makhaurido makhut ani sangduna kanna metli Tawaiduna dumna tawrakpaduda tembung sor phungalaktuna makhutuna thadoklo haibagi matagum chingthoknaba kanna hotnai adubu laksinba sumsum henjilaktuna tembung yamna wana sor tat tawduna kanano nang ha kaigino ai sum tawriba tembungi waduda tawaido khangna noktuna magi asengba sakphamdu onthorei sakphamdu ubada tembung melai haiduna yamna wana amuktang solamduna aroiba oikri Tembunggi thawaiga haksanga khainare khanglabada melaigi thawaido khangna nokli amuksu thamoi sungna ka tembunggi asiba haksangdo soro singnuna puraklaga makhoina melaibo hatoklaga yansintuna thamlamba thauriduga chap manaba thauri yamana tembungu masamaki sumang matonda hauba haining pambi yamada thauri yansinduna thamlammi Shomdana matawna mapal thuklugi hairamlaga sungsang sanglaktabaduda keso amadi khaba kari tawrabano khandana mapal thuklakli makhoi anina thoklakpada mafam athwaida mataw themung laiba udi makhoi ani themung kauduna mataw buthiri makhoi anina kaurbasu sungkum khumlaktabaduda anido amana makhada amana awangda chanaduna makhonga do hairi kauduna thiri khabana taw oi taw themung taw Nati adubu mapal thokpani haichilaga magi hongnawi mayumdaga chatkrabjalo khaba ngang lambituda sumlakli mana sumlakpada khulgi lampak mayaida khongang achauba ma haubado madugi mapa yauksilakli mana laptak yenglakpada karino khangdaba ma haithaduna lairibadu ubada khaba wakhalda khongang mathaksida haithaduna lairibsina karino wakhalse khanna khongang laiba maikaya domda sangsilakli Som naksilakpadadi uri nupigi saban manba ama asang masamduna mamay mitpumba kumjinduna mangakta thauri kongoy ama thuduna mangak samdo tarak yanuna thauri yanuna lairibado madu ubada khaba pakhatna ima haiduna khanglawi mana dumna lawrakpaduda thauri yanuna padrak taduna lairamba nupigi saban manbido khaba romda fat yengai nupidugi fibamdu ubada khaba madi mafi mangdi haiba khak ngairi Kiba na masado siyang kaibagumna nikledo pau kaibagumna kairedo ngauro mamay dito siliba singli amuba amadi paliba mamit aduna musin muna saw na kabatam ni yenglakli adom ni yenglambadagi kangaudana mangak samda tudo na layram matawri konggoy do fat lauk thoki na kabatam na kanglanglang silay kaba ipapa kat na fat lay thoki pai do na layriba thawai nupido kabagi manaktam na fat pai silakli Khaba maning fat uonduna khaba maning fat hanmada khongpham sahudraduna longna haithaki thawaido karemna minok amada khabagi manak tamna sansaduna tapna sangsilakli khaba yam pakhat pa amagi matauda sangsilakano kanano nang kanano hayanang khabagi matauda thawaido hena noklambado amuk sap liaptuna thawai no piduna aibo khangdrabaranang law haujik sunangi apamba tawro law Aigi ipamdagi nangi apamba lauro law karigi aibu uraga hainadaba pokli karigi nathaiduna chatki honari law si haidana melai thawaido khaba tamna sansaduna sumsum changsilakli khabana
Kanano, aina nang inafam de karilan kibagino aibu oliba, kanano nang. Melay gitaway do akiba konjelda, kang na nok to na mayadigi ikiyang kaya siyan tarak to na. Melay na, kari nang na karilan kibakain haiba. Nang ginaralbo haujik pauba na sana yajadriba. Nang bu ay na oliba gimaram nang haujik pauba na sana kangjadi. Ay si haida na melay maani hingning asengba sakpamdo ontoray. Sakpamdo ubada kaba wangangani haipaw kauri. Melay magi hingning sakpam maduda higna kapto na melay na. Kang labra haujikti. Ay si kanano haiba. Ay na nang bu oliba gimaram kang labra nang. Otkini. Nang bu ay na penri pau bu otkini. Nang bu ot payaba laga ay na nang gitaway bu sulaw gani. Minung si aduk lay taban no pigi pun sibo sana pot kung kanban nang budi ay na lem na taroy. Si hayram do na melay gitaway do mafam silagi suay mangki. Matang ginumita. Temung lay tabagi pao na kulay kay pungnin nilami. Mataw lay tre hayba pao taba da kaba amadi keso su haw na do na. Mataw gi mataw mangam yaw balak lami. Makoy ani na yawk silak pada. Mataw na yalam liba tawri do ubada ani do di masado pakat pasing na bafawi. Kaba mana amuk kahe na pakat kri. Ngarang mana tengna kiba singa duga ngasi mataw temung tawri yan do na layram badusu makoy na melay bu tawri yan sin kiba tawri duga chak mana ba tawri mayam. Masi kalo da kaba mafam sida lay taba ngamda mayum tam na prap chati. Magi mataw do da mataw keso ingangak na. Mataw i mataw mangamdaw mapung pa na yawzaki. Laikay mina di temung buyu taksin sa silaga matom ta sisariba ni haida na kanki. Matamma din mong manomagi hawki adubu kabagi mafam da akiya kang piba lepti. Nong magi sum hensilak nong magi namitni. Keso tabak amat chaklubadaki karat hengdo kiduna amam marak aduda tabli lakli. Mana sumlak pada makoy kulyawk silak pagi. Lambi lamhang matik ama layri bado madu yawrak pada masado ihay na daba. Miya manamagi matung inarak pa. Hek yang tukluraga na kanasu layram daba. Lamhang matik aduda layri ba mong song macha masa sing adudagi. Miya manamabu lumdo na yenglak pago. Hauri ba upal sing dosu pere hay do na maning tam na malang masu sili. Mana asum lak pada. Lamhang do kiloyram day kung ban macha malayri ba dugi mapa yawk silak pada. Miya makongban do dagi kakalak liba do'i. Uy haisya bagi wani. Mi do kanano haiba di masak hanglamdi. Mi do hatu sati. Masu nga saydigi kina lakpa do da. Miya mateng nare pareda kanduna. Miya do buta na daba maungda. Kesyo na. O umang da sapir baw. Kurara mamara tadara inira indola. Isera amukta nga biku. Ay ga puna sa mina say. Lambi se pun mamali. Kul sidagi na tro. Adubu keso na kauri bado mi do na taribara tadribara kandi. Magi satpam tokpa tumin sumtring sali. Keso mana hairiba singdo amata tadabugum. Mi do na tumin na dum saki bado da. Machil da murum soli. Keso na. Kaino ni. Mi na suka na kauri ba sibu tadrabara kandi ni. Manabu pangbara kandi mo. Mara sum na son bihek loy baga. Nasay digi sumtring salama mi do chap lepto na laiki. Keso wakal da karino amuk lepto na laikre magisi nungayraktra malik handuna midugi manak tam na makong do hatu thang na lai. Mana midugi manak yawramday ngasay digi magi mamang da layram liba mido mafam kang da sway mangkirami. Mataw do uba da keso makok to koyay lay do na yengli. Mana sum layri ngay kanghaw da na magi lingjum da kut amana pop tarakli. Keso hausik tada akiba paurak to na makla ka do sing kaibagum tak nik to na tap na laytoray. Mana laytor ka matam da di midi yawda akak pakhud amana magi lingjum da pop thado na layram bado ubada keso hoy ma hayda na muktang kan na lawram do na matun thangat kay siyan kirami. Magi matung da sunupi gi konje lamana akiba taba da yam na hayna da ba konje lamada kang na pena nok to na tanarakli. Keso sum selam badagi hangaw da na magi makong do ta parakli. Keso upsin do na lambi do da tusyanki. Matung adom da yang lakwa matam da di ngasagi kut makak do na magi makong da fa do na layri ba do ubada makong do pidring kawi. Mana dom na tawba do da usin na sin param liba do di tadorai. Fug awgat do na siyan gi hek tawbaga magi mamang makda da sakpam kairabi melay gi taway do fatlep silakli. Madu ubada keso kang pre kang na maning kangan hali.
Melai thawai tapna tapna sum keso gi manak tamna sangsilagli madu ubada keso na karano nang kaino ay nang si uriba saktam sibo karano nang Melai na ay siya nang masak hangning bra si haida na Melai mani hinging sakpamdo ontoragli sakpamdo hek ubada keso wa matangang ba tokidri Melai gi thawai do na nakoy na minung silay ta na hatok pira ba matong ay thawai yaudra ba haksang do amuk thawri yansan kiba Melai ni Melai ay bukhang drabara nang si haida na Melai keso tamna akiba saktam da fat yang lagli keso na Melai ay di yausati nabung di yausati nang ay thawai da di kanbiyo Melai na kanbi ba ay na nang bukan biba oy thokta bani nakoy amatta ay na lem na taroy si hairam do na Melai gi thawai do mafam sidigi swaya mukmangki matau do ke shoki na kina mangak to koi lay do na yanglam laga mayum yaw na ba hot na chenki som na khaba Melai gi thawai na tamna ba akiya kang pi ba hen malakpadagi amai ba magi manak te lak do na magi mateng pangbiu hai na haisari amai ba do na sidi ay na ngamgada ba nati thawai si matik mayay ontok na kankri hinglingi matamda sumadi ima panthoibi na magi sukli paidana ima na sadong gadabagi ngaidana layba oina tawi aduna aina thawai siga thengna ba haibase araibadi oiroi khaba maibagi waduda oja maiba ojana phanaba khara sinbiyu na chai tumle tumpham khangdre chari safam khangdre amaibaduna phare nangonde yeliba thawai sina nangbu shokpa ngamdana ba amuk hana yetana ba ay jantrama saragi adu matau karamna thawai sina nangbu koi tan tanaribano haibadudi wari hana nangi nachildagi likhoko khabana oja wari se amaibaduna hayo asengba pumnamak hayo natrabadi aina thabak tawda mai pakloiko amaibagi waduda khaba wari pumba amaibaduda lithorli wari do taraba matung amaibaduna hero ibungogi wata asida amai bai khoi bu sel khara piraga dung mapung tau oin ubira malida aidi thawai duna yet khiboi khandana nangi na teng pangi haibani aduga nangna aduk chauna fattaba ma taubugi oira adugi oira badi bungo ai nangi na teng pangba ngamlaroi ngamgada ba amai ba ma thiro chalu khabaduna oja ai bo mukta nungsibiduna ai gi teng sidadi pangbiyo ba amai ba do sauna khabada thina nganglamduna imung sangki ge tau adubu khaba atopa amaiba mada chalurabasu adumak asumna tawbani khanduna imung sangki ge tawriba amaiba dubu maninglom digi fat ngakthi sakhi adumna tawrakani khangdabana ra amaiba dudi masado khongpham chahodabana maninglom da long na haithage tawi adubu khaba na ngaktuna hi amaiba nang aigi teng pangge haibra pangloi haibra pangge hairabadi nangbu thadoki pangloi hairabadi nangbu aina khudak sida hatokani matang sida amaiba sidi macha masu amatta yumda laitaba magi thokpa thabak chanakiba matang oibana amaiba du sukhabaga sumukna rabadi magi afaba oiraroi khanduna khabana haibado yarage haidana hairaklami mana haiba yarage hairakpaduda amaiba gi makhauri sablambadu thadoktuna khaba tapna famthaki amaiba du imung lomdagi jantra ma puthoraktuna khabada piraki jantra du bulawduna khaba mapamomda sijelli aduga amaibadu da akatchen kalamduna mayum tamna laglammi numit sidage Melai gi thawai na khaba mabu sokpa panbadi lairadana magi manak naksinba phawbang ngamkhidri adubu khaba bu aki akhang piba tamnabadi leplamdi sokpa ngamdrabasu sidagi khaba na amaibadu gi manak ta laktuna Melai gi thawai bu phajinduna thambiki nongma Takhelei gi mamangda Melai gi thawai na laktuna wari pumaliram maram sidagi Takhelei na mamada haijadun amaibi tamjagi haidana Kundalei gi manakta laglibani wari sing siliba loirakpada amaibi Kundalei na tariba mapi singlo tapna taithokduna Kundalei na tambigani soidana isabu aina amaibi tambiduna phatraba makhoiba paramati tambigani adubune sanupi nang amaibi tamgi hairabadi imagi naksida laiba taba adu natrabadi yaroina Takhelei na Paganima, nacha soidana imagi nakta laksagi. Masi tangdi ay imagi nakta satuna wa khara haijarukigi. Natrabadi imana pakatlanima. Kundalei na hoi chalo imada phajana hairamduna afaba numit ama yengduna aigi sida lauko.
Isana lakningma matamda lakpada imagidi iyada yaiko. Takhelei amadi thoibi amaibi kundalaibu khurumlamduna mayumda halai. Mayum yauraktuna Takhelei sandhya yasangbugi thabak inkhang loisanduna sak thongli. Mama machado sak sabada ngasai amaibi kundalaina hairakiba pumba mamada tamli. Tampana phare isana adu yauna khallabanina ne tawro hayeng chalo aduga migi yumda lairaga mina nungairoidaba thabakti tawganu ko hoi ima ai tawroi aduda aina ai chatkhraga ima khakte yum sida lehaugadabado madu khanbada Tampana hera imagi bu kaisu khallunu nangna chatliba nangna tawgi khalliba thabakto maduda mai pakna pangthokna hotno Takheleina hoima soidana ai isegi laman khungmani mathangi numita Takhelei mama bu khurumduna potchei khara mafi marol khara yomduna amaibi kundalai mayumda lai shumlakpana numitna mayuk changlamdaida amaibi kundalai manak yausilakli yaurabada amaibi kundalai makhong sukna khurumjai Takhelei do kundalaina isa lakledana lao chango ngasigidi phajana potharasi aduga hayengdagi hekta haurasi Takhelei su hoima si hainadun anido imung sangki numidangi matam Takhelei do amaibi kundalai kada famduna wari sari kundalaina isa nupia amaibi oiba haibase thamoi sengni isagi khandringai miyamgi khanba ngamba amadi sangiko kathokpana isaru oigadabani amaibi kharana lamchat ludaba thabak tawduna phajakraba sinpham asibu mangthokli masi amaibi khurimak tawi haibadi natte atawba khara yawbagini imana hairisi makhoi kharas sina miyamna amaibi ai khoibo hanthani yengbiri Takheleina hoima imana haibiriba singsibu ngakna chatnaba honajaki kundalaina ngakanida isade imana yengbada khangi se tumjaro si haidana kundalai amadi Takhelei tumthakri matamna sum haukhibana Takheleina kundalai hoida lairakpa thabum taruk hausinkri kundalai mana thawai yauna tambibaga Takhelei mana pukning sangna tambaga Takhelei haujikti amaibi ama oibagi chap chaba mahi mapung pharaduna mayumda halaklami Takhelei mayumda halakpa nong nini laibaga midangi matamda taibang pumnamangna komlen tukun tanakraba matamda mang lairibadom laklami sumlakpana mang yauraduna mana tawgi khallibado tawba horakli Melaigi haksang mai thaduna lairol sankiba mafum aduda changlaktuna thang macha mana chak thinduna laiba khara lauduna mayum tamna khonglai thuna lakli mathangi numitta Takhelei thoibi hoida laklami Takheleina thoibi ho thoibina ita nangdi kai numitta laiba Takheleina ngasiga numit nini humni sure yumda halakpa nahandagi nangi nakta lakhi tawbani hekta ngamdaba thoibina hoida mi machadi amaibi oikrabanina thabak yam sinkre Takheleina yare amta aina nangi nakta laisa ataigi natti aina haiba thabak to horel se pangthoklage haidana khalle adugini aina nangi nakta laklisi thoibina ai laktoini ko nangna tawbodo ai nangi nakta phamlaga yengdoini aina nahandagi adum hairidoni Takheleina adugine ita aina nangi nakta laklise horen kharanganna lauko saksu ngasidi ai khoida sarasi nangi natengdagina aina amaibi ama oiba ngamlibasi nangi lamal yam tolabani aise insang ahawba ma chaminarasi horendi thoibina asyam taningdeko laman kaina sida ita magi damak mata mana tafam thokpaduni hoi ai horendo ngantana laklagi imada hairam laga Takheleina hoi adudi ai chatle ko ita si haidana Takhelei mayumda chatkri thoibi masum matana chatkibadu yengduna nokmi lehawi matamagi khongsatpu kanana khamluba ngamgani tawgadaba sinthana walhawbutani matammadi khamba yadi ahingi matam oiselaktuna Takhelei laithau taunaba polam sing sema saba horai polam singdugi marakta machene hinglinge yam pamjana sajaba sahau kabo khoidom amadi masina pamjana setchaba phanek sangtrik sangba masu yauri Takhelei nakal oirapna thoibi amadi tampha phamli Takhelei laisol sonwa horakpada makhoigi yumgi akoibada mi amana senboi setboi tawba amadi kullai kaisida lairiba hui singna kaptuna makhoi yum lomda
온신도나 락락드나 콩바우리 Takhelei sum laisol solak pada londona lairamba thungnaudo sapu amaga loinana khangang hang toraktuna Takhelei gi mamang maktada masigi sakpham kairaba thawai du phamtharai madu ubada Takhelei madi thamoi amukke hena kairaduna mamittagi mapi lepa laitana taba horai Takhelei na ise ngasidi nanauni isegi damak lamal singlagi ise gi thawai bu nanauna amuk ya kairabani Ichegi apama maongda lamal komloro ichena halaktri phawba nanauna maphamsida lengdana ngaijaramgi ichi manawgi wadu tabade melai magi asengba sakpamdo olaktuna manawbu nungsini yengduna melaina isegi ibema Takhelei isena apangbi oirobana mangjabani adubu inaudi loksing laibi oiduna imabu nungaina thamlauko Toibi amadi tampa makhoi anidi khonjel tamang itaba masakti udi matam koina taru traba machagi makhol taba de tampana imagi achaubiya imagi melai karino ichagi sakpham sidi uhanda kadai de laige imagi be manangbo melai manau do on shanduna melaina nanau imasi nangna themjinbi aing sina loitringai aige tawgadaba thabak pangthok lokige si hairamduna melai thawai du mafam sidagi mangkhirami Takhelei na ise mama macha amadi thoibi makhoi homdu lai thau tawriba kadudagi machi lengda famduna lei somduna melai gi thawai do kesogi mayum tam thuna laktuna khabui khonjel sana kesogi kagi thongnau mapada kaurakle melai na keso keso mapalda mukta thoglo ni taw keso tumlambadagi magi maming kaurakpaduda mikap thoglakle Kanano mapaldagi maming kauribasi khanduna lairingai khabagi khonjelda amu keso keso mapalda amukta thoglo ni taw keso matau khaba oirambaduda kainu itaw ahing sida lairamo ai thoglaki si haidana wakhal khanthada matau ni khandana mapalda phat thoglai mana thoglakpada sumang mayaida maning onthokuna leplibada ubada kesona itaw khaba kaidoragi ahing sida nang laisibo maisu amati yawrakte Khabana itaw aikhoi mado masa yamna kananga maudri amaibira muktang komingro si hayen lakni itaw timung hawgadabado madi thawri yanduna hatokredo khabagi wata adu de keso masado swai law adu matawni khanduna kesona itaw ai imungdagi mayamatan puraki aduga imada su hairaki kesogi wa adu da khabado khangsaw sawgalaktuna yari taw ai tum chatlagi imaduna somna phara haiduna lehori aduga nang hawdokpada matam mayam ama sumanga leibo si haidana khabadu sauna thoki keso ma sumataw sawkre khanduna itaw ngai ko phuna chatmina sitaw si haidana khababu tanarakli keso ma na kauduna dukkan sensa taw tanaribadu sumna chaliba mataw khabagi manak yawba sungam ngamlamdi kesogi mayum khare lapthorakle hek khangbaga ngasai makhai khabagi saklonda lairamma melai gi thawai du swai mangki Hausikta mamangda chatlam matawdo khangawdana mangkibaduda keso ingangangna koibada koyengi hausikta da keso wakhal taraktuna mayum tamna siengi haidana mamai laithorakpaga melai gi kairaba saktamdo magi mamang sapchana khanglep selakli adumna tawrakpaduda keso khangpre khangna khanglaw lawduna maninglomda longna haithaki matawdo melai gi thawaido keso gi manak tamna sansa saduna sangsilaktuna Ngasidi nangi aroiba numit chorabani nang miyamagi punsibo karisu laitana khanduna manghanba ai khaktanatana aigi pibuk nungda naupuriba aigi chabusu aduda sunattana aibo hatoktona amuksu thawri yan chanduna thambiba noibodi aina lemna tharoi loina hatkani kesona isalmelai aidi yaudi aidi lanti nabungdinya adumna tawgumsi haijabani nabungi thawaibu amuktadi kanbiu isalna melaina kari Nangi thawai bu kanbiba nangbo aina kanbiba adudi nang aina haiba wa ama induna aigi tingpang madu oirabadi aina nangbu soidana kanbigani natrabadi nangbu su aina nathwaido soidana lawgani kesona pangi aina gina ting soidana pangi aigi thwaidadi kanbi melaina adudi chalo hausima khaba bu mafum masida puraktuna aigi khutta sina aduga nangna magi masada loina riba santra su mafam khangna mangallo adu oirabadi aina nangbu soidana kanbigani kesona sinagi soidana ainangi nafamda khababu sinagi
si hairamduna keso khaba hoigi mayum tamna khonglei thuna hawgatuna chenki melai khangna noktuna lehawi keso hausikti magi thawai ne lure khanduna matau melai gi mafamda sinarage aduna sap yungna khanduna khaba gi mamang thongdo thilli keso na tau khaba oi tau khaba ma sumangai nasai makhai tumba yaduna leirambaga mapalda mabu matau keso na kaurakli budu taduna thongdo sat hangtoktuna thorakli Magolda matau liaptuna lairambadu ubada khabana kaidori tau ahingsida kesona tau ai khoi ni amai bam tan ko minoro da bayadre ai khoi chawdo thinba lengba tawdana leho khabana ahingsida kesona tali hai roi tau khaba tandi amna tallabani ado matau na ngai khiroi khanduna tandi dei tau adoi mai da muktang hairam ki kesona thengli tau Hairano, ore na mai bedo ko minaraga nang ado mai khoi yum yaudrasu nang changjahoro si haidana khaba na wa makha ta ba nang dringai ke sona singduna purai so khaba gi mapam mumna siri ba jantra se karam na lauthokani khanna chali khaba madi mataw na khalli ba tawri ba singdo kari su khangjaba nati khaba na itaw sildu bu kari sasilorage ke sona khangdini taw aying side hekta lengba tinba tawri na tharu onna le hori bani Wari sana sum chalambadagi keso makhongdu nunga mada fat lausinuna tusanai mana dumna tawbadu da khabagi makutta yanba saduna khabagi pamumda siriba jantra du fat chingthaki adubu khaba madi karisu khanghaudri mataw bu hugat piduna karinu taw angang machagumna lambi setpa musibo haitrabro kesona khangdini taw Wari saduna sumlakpada Masai melai gi thawai ne leho mafamdu yaukshelakpada keso madi maklak tu sing khaibugum thak nikpa horakli khaw madi karisu khanda wa ngang dana chali adumna sum chali ngai khabagi mareng jumda khut amana pop tharakli khabana kainu taw ainedi ko thadosi si aidana mareng jumda pop tharakli ba makuto fat kan thali mana adumna kallubada makuto laimai da pup launa taki makhol da ani da mai sat lai thorai Moi ani no mamai fat lai thorakpada melai sakpham kairaba phibam do makhauri da thawri mata amana ukchinduna nongmi khaba yengduna lairami keso madi sakpham do ubada itaw nang aibu warugano ko si hairamduna kanna mayum tamna senki kha madi uriba saktam do munna yengduna akiba machina mate yauduna usittana adubu nang aibu khatpa haibadu di oi thoktabani masi madi khang si haidana khaba yamno usittana noklaga Melai gi thawai du na thaiduna sakke dana khongthang amani thangba hawi mana makhong thangba hek hawbaga ngasai makhai tuminna leirama melai do khaba gi makhong nama ta phai adumna tawrakpadu da khaba upsinduna laimai da tusalli melai gi thawai do khaba da mamit khana yengduna mamitagi ikeng sen thaduna sauna nganglaga hairi melaina ngasigi na misina ay na matam ko ina ngai serpa Nangbu ay na ikot sina pena laman kumba. Nangbu hato na layram lende ing na signal iba masini. Ay na nga isirak pa. Ay gining batong labani. Nangbu ikot pena laman kumlagani. Si Hayda na muka sumelay kang na nokli. Kao makuta siri ba jantrado da fatye nga I. Ado bu jantrado di yauramdri. Madu uba da nga say makay kiram da ba kaba do kiba hore I. Mag nilay da ay sirak li kaba na. Milay, ay lalay. Ay kanta udrawa wakal laman na nangonda ay fatabatabag to tokri nang ay bumuk ta ngakpiyo ay lalay melay melay na ngakpi ba mihoy ba amko kangu tagtapon silo sendira ka ngakpiyo ay raga hekta ngakpi kadra ngamloy ay nang bung ngakpi ba sungam ngamloy si hayda na melay kaba tam na pay silak to na kabo makutani sang na kan na makaurimit na kaba po khatoki Kabo susuro singdo na purat laga. Kabo ay gitongal magtata mabu yan ki ba tauriya duga chak mana ba tauriya mana. Kabo makoy tongal gi ngang pambiya duda yan chindo na tamlam. Som na melay gi taway lag pa ngairi ba makoy ohumdo makoy ni layri ba mafom duda misat pagum taurak pa duda. Melay laglay kangla duda Takhelei na. Isya. Melay Takhelei gi mamang daliap to na mani hinglingi ki sakpam duda. Nokmi. Nanaw, ngasidi inaw gi mateng na isigi ng batungli. Ngasidagi iche layram lenda tendo na ing na layba tawaya do oy bangamlagani. Si Hayda na melay masyek mangala magaloy na mama amadi toy bida sumabu uhalagli.
Tampa machabu ubada machagi manakta sensingi tawi. Adubu Takhelei na fat fajenki. Tampa na. Atombi imabu tado. Nasese sida lairese nang udabra. Imagi achawbi nang bunahan makay kadayda layruge. Ichabu udabada imadi laypam kangge. Lao ima kuonge. Melay na. Ima, nachay na apang biwakal tenbi oiro ba nga sidi. Ima ichay chili na ulap na rin. Matangi mapokhay ba dumalayram na ba di? Imagi icha oy na mapoksa do na. Imagi kumlang laman singbang ngamba oy sige ko. Nanaw, nang na ima ba nungay na tamlau ko. Si hayram do na melay gitaway do, mafam do dagi mami sami mangkirami. Matanga sida, Takhelei hayri bu Wari si mapung panulo sinjari. Mayamu amuk ka nabigas NBS na kurang jari.